Iha fulan oin Timor-Leste no Indonézia sei realiza reuniaun ba datoluk kona-ba fronteira marítima. Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Timor-Leste ba Repúblika Indonézia hateten, Timor-Leste ho Indonézia sei realiza reuniaun ba datoluk kona-ba fronteira marítima iha fulan oin. Diplomata ne'e hateten asuntu ne'e hafoin atualiza servisu ba Primeiru-Ministru. Ohin mai hato'o relatóriu ida-ne'e ba señór Primeiru-Ministru atu bele hetan apresiasaun kona-ba saida maka atu hala'o ona iha tinan ida nia laran. Segundu, maka mai hato'o mós kona-ba ita-nia preparasaun ka konkordánsia ho Indonézia atu tama ba iha faze terseira reuniaun ba negosiasaun fronteiras marítimas nian. Portantu, iha ona konkordánsia ida entre ita-nia ekipa ho Indonézia, ne'ebé ke sei hasoru malu fila fali iha fulan oin, iha fulan Abríl, data konkretas no fatin konkretas, ha'u hanoin husik ba Gabinete Primeiru-Ministru, liuliu husi Gabinete Fronteiras Marítimas mak sei pronunsia kona-ba data no fatin ne'e, maibé ohin ha'u mai atualiza katak iha ona konkordánsia atu bele avansa ba terseira negosiasaun fronteiras marítimas nian. Embaixadór ne'e mós esplika, Prezidente Indonézia Prabowo Subianto orienta ona ekipa atu finaliza no kompleta mós segmentu não rezolvidu fronteira terrestre. Ita iha faze nafatin konsultasaun ba iha oinsá atu bele kompleta prosesu negosiasaun ba ita-nia fronteira rai-maran nian. Ita-boot sira hotu hatene katak ita kuaze iha besik tinan ida ladún iha tiha notísias kona-ba finalizasaun fronteiras Naktuka ninian. Ohin ita iha ona novidades, tanba iha ona informasaun katak Prezidente da Repúblika Indonézia nia rasik fó ona instrusaun ba nia ekipa atu bele hahú fila fali oinsá ita atu bele avansa hodi ba finalizasaun fronteiras terrestre ninian kona-ba Naktuka nian. Tan ne'e duni maka ohin ha'u mai relata ba señór Primeiru-Ministru katak ita-nia parte sempre prontu, kualkér momentu, no ita sempre aposta tuir mekanizmu ka regras ne'ebé maka estabelesidu ona, i liuliu kona-ba lei ne'ebé maka estabelesidu ona entre ita-nia koloniál sira uluk ne'ebé ke halo Olanda ou Portugal, ne'ebé ke iha determinasaun ka definisaun kona-ba fronteiras rai-maran ninian. Ne'ebé ida-ne'e maka ohin ha'u mai relata ba señór Primeiru-Ministru, no ikus liu maka ita-boot sira kala akompaña, iha ona konkordánsia ida no aseitasaun katak iha fulan oin mai, ou fulan rua tan iha fulan Marsu, sei iha vizita ofisiál ida husi eis-Prezidente da Repúblika Indonézia ninian, Señora Megawati Soekarno Putri, ne'ebé hola mós papél importante tebetebes iha relasaun bilaterál Timor-Leste Indonézia nian. Tanba iha ita-nia restaurasaun da independénsia, Señora Prezidente ida-ne'e marka ninia prezensa, sai sasin, no ofisialmente rekoñese katak Timor-Leste nu'udar país foun iha sékulu 21. Antes ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão deklara negosiasaun ba segmentu não rezolvidu fronteira terrestre entre Timor-Leste no Indonézia sei tuir tratadu Olanda no Portugal ne'ebé asina iha tinan 1859. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.